Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Халаантан эмсэҕэлээбиттэртэн 2 тыһыынчаттан тахса сайабылыанньа киирдэ. 315 киһиэхэ 6 мөлүйүөнтэн тахса үп төлөннө. Саха сиригэр тутуллар социальнай эбийиэктэри сүрүннээһини Ил Дархан салайааччылаах суһал штаб мунньаҕар дьүүллэстилэр. Дьокуускайга бааһынай ырыынагар оҕуруот аһын арааһа элбээн турар кэмэ, сыана хайдаҕын билистибит. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар айар айан бырайыак кэлликтиибэ чугас нэһилиэктэринэн, сайылыктарынан Анастасия Варламова эдьиий Настаа уостан түспэт ырыаларын үйэтитэр соруктаах тыыннаах доҕуһуолунан кэнсиэрдээтэ. Чурапчы улууһун Маҥаайы алааһыгар Илин Эҥэргэ бастакытын ыытыллар Амга Ран диэн экологическай сүүрүү элбэх дьиэ кэргэни түмтэ. Халаан ылбыт оройуоннарын чөлүгэр түһэрии салҕанар, өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбата олохтоохторго материальнай көмөнү ыытар. Тутуу министиэристибэтэ дьиэ-уот пуондатыгар хоромньуну ааҕар. Толору урусхалламмыт дьиэлээхтэри оттук кэмигэр диэри саҥа олорор сиринэн хааччыйары былаанныыр. Оттон тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ эмиэ хоромньу кээмэйин аахта, билиҥҥитэ бу көрдөрүү 22 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэстэ. Оттон от ыйын 19 күнүттэн бүгүҥҥэ диэри материальнай көмөҕө государственнай сервистэр нөҥүө олохтоохтортон 2 тыһыынчаттан тахса сайабылыанньа киирдэ. Ол иһигэр биир кэмнээх көмөҕө уонна баайы-дуолу сүтэриигэ 385 сурукка сөбүлэҥ бэриллэн, 315 киһиэхэ 6 мөлүйүөнтэн тахса үп төлөннө. Биир кэмнээх үп-харчы көмөтүнэн оҥорууга 294 киһи 10 тыһыынча солкуобай ылыахтара, Өймөкөөҥҥө 281, Абыйга 13 киһи. 64 үп-харчы көмөтө баай-дуол сүтүүтүнэн сибээстээн Өймөкөөҥҥө 48, Абыйга 16 киһи. Бүгүҥҥү күҥҥэ 315 өйөбүл миэтэрини ылар дьоҥҥо уопсайынан 6 мөлүйүөн 90 тыһыынча солкуобай суумалаах төлөбүр ыытылынна. 269 киһи биир кэмнээх үп-харчы көмөтүн ылла, 46 киһи үп-харчы өттүттэн өйөбүл ылла. Уот сиэбит ойуурун чөлүгэр түһэриигэ болҕомто туһаайыллар. Айылҕаны харыстыырга АЛРОСА былааннаахтык кыттыһан маһы олордор. Бу үлэ тустаах сокуоҥҥа олоҕуран, экологияҕа туһалаахтык ыытыллар. Алмааһы хостуур бөдөҥ тэрилтэ үлэтин туһунан кэлэр сюжекка. Уот обургу мутукчаны лабааны тоҕо салаан, көрүөх бэтэрээ өттүгэр хара куруҥҥа кубулутар. Былырыын 3 миллион гектардаах ойуур умайбыта. Ону умулларалларын хаптаталларын таһынан, хаттаан тылыннары дьоһун суолталаах. АЛРОСА былырыыҥҥы сылга 400 гектарга 800 тыһыынча маһы үүннэрбитэ. Ол үрдүнэн биһи 2023 сыллаахы Мирный улууска эмиэ үлэ ытыллыбыта, ойуур чөлүгэр түһэрии үлэтэ. 235 гектардаах сиргэ биһи 370 тыһыынчаттан тахса бэс маһы олордубуппут. Быйыл буолан алта улууска үлэ барда. Ол аата бу Намҥа, Хаҥалас улууһуга, Горнайга, Сунтаарга, Ньурбаҕа уонна Мирнэйгэ. Биир улахан үлэ Нам улууһугар барар. Бу Таастаах нэһилиэгиттэн чугас соҕус Дэгэйгэ диэн сир. Манна 2021 сыллаахха хара буруо күүдэпчилинэн маһы-оту баччалаабыта. Ону ыраастаан, буорун оҥорон, бэс маһы олордубуттар, үнүгэстэргэ харыс саҕа уһаабыттар. Биһиэхэ сосна обыкновенная диэн Красноярский лесопитомниктан кэлбитэ. Былырыын 5 саастаах. Бу манна ола бу АЛРОСА кине 20 гектарга олордубуппут. Онон уопсай атын контрагеннарбытын кытары 16 гектар диэн то уопсай олдоон буллаа дии. Мантыйбытым лабы билигин була агроохут үлэтэ барааддьар. Бэсчээҥнэри 20 гектарга үүннэрэн, уунан угуттууллар, үөнтэн көйүүртэн эмтииллэр, хайан да иҥэмтиэлээх уоҕурдуу эбэн 2 сылы быһа бүөбэйдииллэр. 1 гектарга 2 тыһыынча сажень олордуллар. Икки да була 6-15 70 сантиметр гылла болуктаах. Онно буллана үлэ барта ручной барар. Основном инструмент меч Колесова, онно труба посадочная диэн. Мас сиэмэтин анал оҥоһуулаах сиргэ олордон көрөн-истэн, 10-тан тахса сантиметр уһаталлар, оччоҕуна эрэ айылҕаҕа силигилиир. Ол эрээри Саха сиригэр улахан кыамталаах лесопитомник тарбахха баттанар. Итинтэн сиэттэрэн АЛРОСА улахан бырайыак тобуллан Мииринэй улууһугар олоххо киллэриэхтээх. Бэдэрээдин тэрилтэлэрбит олордон мастарын атын регионтан аҕалаллар. То это бу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн улахан кыамталаах лесопитомник суох. Ол акционернай компания АЛРОСА лесопитомнигу оҥороорут. Үлэ булан 2023 сыллаахтан бара турар. ИБПК саҥаны кытта түһэрсиэппит договор. Билим булан үлэ именно мониторинг буола турар, полевой этап. Бу сылга бүтүөхтээх. Уонна сыл түмүгүнэн булан биһиэхэ ол Түмүгүн туттарыахтаахтар уонна рекомендация биэриэхтээхтэр. Анал оҥоһуулаах сиргэ маһы үүннэрии научнай төрүккэ олоҕурар. Саха сирин учуонайдара үһүс сылын ымпыктаан-чымпыктаан чинчийэллэр, боруобалыыллар. Ол түмүгэр ирбэт тоҥноох сиргэ түргэнник ситэр сириэдийэр ньыманы чопчулууллар. Кыһын кинилэр хаар анныгар кыстыыр буоллахтара дии. Хаар анныгар үүнээйилэргэ сылаас. Холобур кинилэргэ онно ол иһин кинилэр онно хаар анныгар ыһыттык анныгар ыһытар курдук наһаа үчүгэй баайдык кыстыыллар. Онтон саас буоллаҕына бу дьэ күнтэн харыстыахпытын наада. Ол хаамай хүрүн критический момент буолар үүннэриигэ эбит. Научнай кэтээн көрүү тиһигин быспат. АЛРОСА эмиэ күөх ойууру тилиннэриигэ үлэтэ салҕанар. Бу сайын Өлүөхүмэ улууһугар 152 гектардаах сиргэ маһы олордуохтара, билигин сөптөөх учаастагы талаллар. Сергей Дьяконов, Екатерина Амосова, Виктор Дьячковскай, Нюргуяна Романова, Иннокентий Кировошапкин, Нам, Дьокуускай. Саха сиригэр тутуллар социальнай объектэри сүрүннээһини Ил Дархан салайааччылаах суһал штаб мунньаҕар дьүүллэстилэр. Айсен Николаев Кэбээйи улууһун Сангаар бөһүөлэгэр саҥа поликлиниканы сыл бүтүөр диэри ыйыллыбыт болдьоххо үлэҕэ киллэрэргэ соруйда. Эбийиэк үйэлээх көхтөөх олох национальнай барыл чэрчитинэн тутуллар. Итини таһынан сылы эргиччи үлэлиир сменаҕа 505 оҕону батарар Хотугу сулус диэн оҕо сынньанар уонна чэбдигирэр киинин тутууну сырдаттылар. Киин куорат Звезднай түөлбэтигэр тутуллар 315 миэстэлээх уһуйааны уонна 990 миэстэлээх оскуоланы эмиэ дьүүллэстилэр. Уһуйаан сваялара түһэн турар, оттон оскуола биэгэ 60 бырыһыан бэлэм. Нерюнгри оройуонун Чульман бөһүөлэгэр 505 миэстэлээх оскуола тутуутугар Айсен Николаев кэккэ соругу туруорда. Быйыл эбийиэк көҥдөйүн бүтэриэхтээхтэр. Итиэннэ Дьокуускайга бастакы нүөмэрдээх оскуола тутуутун эмиэ кэпсэттилэр. Үөрэх кыһата өрөспүүбүлүкэ экономикатын уонна социальнай сайдыытын былаанынан тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Оттон Кэмпэндээйигэ үс мэндиэмэннээх таас дьиэ үлэҕэ киирдэ. Эбийиэк хаарбах пуондаттан олохтоохтору көһөрүү тосхолунан тутулунна. Афанасий Григорьевич кыыһын, иһиэнин кытта иһиэттиһэн өрөгөй түгэҥҥэ тиэтэйэр. Кэмпэндээйигэ бүгүн дьоро күн. Хаарбах туруктаах дьиэлэри көһөрүү тосхолунан хабыс-саҥа үс мэндиэмэннээх таас дьиэ аанын тэлэйэ аһар. Дьон үөрүүтэ үгүс, махтала улахан. Иккис нүөмэрдээх квартира биир хостоох бу балтым Лена Баттаховалаах үөрэ. Аһаа үөрдүм. Саҥа таас дьиэ 33 квартиралаах. Киирээти кытта сылаас муоста тэлгэммит, билииккэлээх, оһох бэлэхтээх, толору өрөмүөннээх, өссө оҕо былаһааккалаах. Үс мэндиэмэннээх таас дьиэ стройнайга күлүүс туттубут. Биһиги ийэбит олорбут дьиэтинэн аатынан балтым бииргэ олорбут балтым Оля аатыгар ылбыттара. Манна ийэбит тээкэйин киллэриэхпит, кини баарын курдук саныахпыт. Баһаҥа квартира томмун олус үөрдүм. Наһаа бу өрдөөҕүттэн уруттаан отубутун уопсай дьиэлэргэ олорбутум эргэ уопсайга. Үөрүүлэх быһыыга-майгыга күлүүс тутан баран хыт-хымар таһааран барыахха диэн ханааттан кэлэн ата алаадьы астаан эбит. Квартира миэхэ биэрбиттэрэ наһаа үөрэн турабын. Бу дьиэ тутуутугар олохтоох дьон үлэлээтилэр. Афанасий Егоров үлэ хаҕалныаҕыттан тыраахтыр тимир көлөтүнэн көмөтө элбэх. Ол да иһин дьон махтала кини таҕыстаҕын аайы өрөгөй үөрүүтэ. Кини манна эмиэ дьиэлэннэ. Үөрэн бу дьиэбин уламмын. Так бу дьиэ тутуутугар үлэлэстим. Тырахтарыстаатым. Отаһар үчүгэй тутуулаах үчүгэй дьиэ. Тугунна баран ыхпыт диэн Тутуу акылаата котлован диэн уустук ньыманнан оҥоһулунна. Кылгас кэм иһигэр олус хаачыстыбалаахтык, бэйэлэрин уоллара Герман Терянов Нитстрой тэрилтэ тутан дьэндэттэ. Бастакытынан фундамена котлованный. Бу Сунтаар улууһун үрдүгэр ханна да тутуллубатах строительство диэххэ дуу. Ото дойдулаах киһи үөрэн бары бары учууталларым, бары били балтыларың, соседтарың, дьиэлэммиттэриттэн, табаарыстарың, дьиэлэммиттэриттэн наһаа үөрэбин. Кэмпэндээйигэ алтан сыл буолан баран сабыс саҥа уопсай дьиэҕэ 100 киһи олохтонон отор кэминэ малааһынны ол хайа иннинэ бар дьоҥҥо чалбаран тэрилинэ. Тускуана Горохова Кабельянова, Сунтаар, Кэмпэндээйитэ. Хаҥа дьиэлэммиттэргэ итиистиҥ! Дьокуускайга бааһынай ырыынагар баччаларга оҕуруот аһа үксүүр уонна арааһа элбиир. Киэҥ атыыга ону хас сыанаҕа таһаарбыттарын коллегам Екатерина Аммосова билистэ. Бу сарсыарда теплицаҕа угуттаммыт, бааһынаҕа тэнийбит оҕуруот аһа күрүлүүр күнүс ырыынакка ыгыччы анньыллар. Хайа да диэки хайыс кып-кыһыл помидордар, биэрэстэр кыстаммыттар, кабачоктар унньулуһан сыталлар, укроптар, салааттар ыраахтан көҕөрөн көстөллөр. Сайын баччатыгар наар маннык хартыына буоллаҕа. Предпочитают, конечно, огурцы, помидоры. А вот эти фрукты, когда покупают, ну, клубнику, малину, да, интересно им это, очень даже вкусно. Но сейчас картошка местная пошла уже, местная пошла. Табага у нас, ага. Мы с табагинцами обычно работаем. И это и капуста тоже местная. Бүгүннэргэ халлаан арыый итийдэ, куйааһын түһэрдэ. Онтон бэс ыйыгар сөрүүн этэ тыалыран ытыйбыта, былытыран ардаан ааспыта. Ол сыанаҕа дьайбыта харахпыт далыгар хатанна. Сайсары ырыынагар сибиэһэй оҕуруот аһын куорат таһынааҕы хаһаайыстыбалартан киллэрэллэр. Холобура, бу эрдэтээҥи суортаах хаппыыстаны Тулагыттан аҕалбыттар киилэтэ мөһөөх биэһэн солкуобай эбэтэр мөһөөх 30 солкуобайга тэҥнэһэр. Хаппыыстаҕа тэҥнии туттахха, тыква тос курдук сыаналаах киилэтэ 2 мөһөөх 80 солкуобайтан намтаабат, кабачогу даҕаны чэпчэкитик булбаккын. Сүбүөкүлэ мөһөөх 60 солкуобайга турар, кытарбыт помидор биир киилэтэ 3 мөһөөхтөн өрө көтөр. Арай оҕурсуну 60 солкуобайга ылыахха сөп. Ити бэҕэһээ киэһэ быһыллыбыт буолан, удамыр сыанаҕа таһаардахтара. Оҕурсуу туһаары гынабын. Оҕурсуу кыһын бэйэн оҕурсуугун сиэтэххин наһаа үчүгэй. Ол иһин сыл аайы манна крестьянская рынокка кэлэммин оҕурсуу, кабачки ылабын, закрутка оҥоробун. Сыаната син үрдүк эбит. Ыйыталаһыам, баҕар сыана түстэҕинэ очонаатылаһыам. Былырыын баччаларга киэҥ атыыга Алдан сугуна уонна хаптаҕас баара биэдэрэнэн атыыланара. Быйыл айылҕа соччо бэрсибэтэх, ырыынак эрээттэригэр ханна да ууруллубатах. Ол оннугар даачаҕа үүннэрбиттэриттэн, үргээбиттэриттэн атыыга ыыппыттар дэлэй-холой буолбатах, биирдиилээн киһиэхэ абына-табына көстөр. Уопсайынан сир аһын атырдьаҕын уон чыылатын кэннэ аҕалыахтара диэн этэллэр. Онтон оҕуруот аһын күннэтэ киллэрэ тураллар. Екатерина Морцева, Виктор Дичковскай, Дьокуускай. Николай Чернышевскай аатын сүгэр Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледжка үөрэххэ киириигэ докумуону тутуу салҕанар. Диана Алексеева сырдатар. Мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей биир сыллону үөрэнэҕин ол атыллаҕына бастакы сылга был общеобразовательный дисциплиналаргар икки сылга булааны бу профессия билэрбитинэ. Үйэ сайдан үөрэххэ туттарсааччылар үгүстэрэ номнуо госуслуга итиэннэ электроннай почта нөҥүө дөкүмүөннэрин туттарбыттар. Онтон Үөһээ Бүлүү Намыттан сылдьар Вилена Бельды колледжка бэйэтинэн кэлэн ханнык идэ баарын чопчу туоһулаһар. Бу Бүлүүтээҕи колледжы мин ийэм бүтэрбитэ. Кини кинини үтүктэн, кини сүбэлээн мин быйыл эмиэ туттарсарга сананным. Специальный дошкольнай үөрэххэ дөкүмүөммүн бүгүн туттардым. Үлэһиттэр үчүгэй баайытык быһааран биэрдилэр, ыйан-кэрдэн биэрдилэр. Уонна билигин түмүгэрэ кэтэһэбин. Дөкүмүөнү тутуу үлэтэ от ыйын 20 күнүттэн саҕаламмыта. Манна салайааччыны кытта икки үлэһит күн ахсын киирбит сайабылыанньалары дьаһайаллар, регистрациялыыллар. Быйылгы сылга тохсус кылаас кэннэ идэ хайысхата элбээн биэрбит, итиэннэ Кыһыл Сыырдааҕы филиалга оператор уонна бурильщик идэтэ саҥа арыллыбыт. Быйылгы үөрэх дьылыгар алта педагогическай уонна икки техническай идэҕэ, ону тэҥэ начальнай кылаас учууталын бэлэмниир салаабыт Ленскэй филиалбытыгар 15 бюджетнай миэстэҕэ уонна Кыһыл Сырдааҕы филиалбытыгар оператор уонна бурильщик идэтигэр докумуоннары тута олоробут. Уопсайа 230 бюджетнай миэстэҕэ билиҥҥи туругунан 400-тэн тахса заявление киирэн турар. Докумуоннары тутуу атырдьах ыйын 15 күнүгэр дылы буолар. Быйылгы уратынан доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору үөрэтэр, идэҕэ бэлэмниир салаа баар буолбут. Бу салааҕа уонна эбии үөрэхтээһин идэтигэр федеральнай бырайыак чэрчитинэн анал мастарыскыай арыллаары бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Диана Алексеева, Бүлүү. Саха сирин офтальмологтара аныгы оҕолор харахтара биллэ мөлтөөбүтүн туһунан этэллэр, онуоха ырааҕы көрбөт буолууну уһуйаан саастарыттан бэлиэтииллэр. Сүрүн төрүөтүнэн биллэн турар гаджеттары уонна оҕо өр хамсаммакка олорорун итиэннэ күн уота тиийбэтин этэллэр. Өссө биир төрүөтүнэн Саха сирин быраастара ковид ыарыытын ааттыыллар. Саха сиригэр эмиэ аан дойду курдук харах мөлтүүрэ элбээн иһэр диэххэ сөп. Тоҕо диэтэргэ гаджеттар сүрүн оруоллар сүрүн оруоллары оонньуур буолаллар оҕоҕо. Сүрүн оруолу оонньуур харах мөлтүүрүгэр оҕолорго элбэхтэ гаджетка олороллоро таһырдьа элбэхтик сылдьыбаттар. Биһиги климатпытын кытта сибээстээн. Сонун салгыыбын Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай сиригэр саҥа историческай чахчылар, манна улахан археологическай хаһыы үлэтэ барар. Дэҥҥэ көстөр сэдэх булумньулар уонна былыргы өтөх устуоруйатын туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. 7 тыһыынча кэриҥэ квадратнай метр иэннээх сир кырса уһуллан, ыраастанан, күргүөмнээх үлэ саҕаламмыта үс ый буолла. Манна учуонайдар бөлөхтөрө түбүрүөннээн олорон хас биирдии булумньуну кичэйэн үөрэтэллэр, ол саҕанааҕы дьон олоҕун, дьарыгын кытта билсэллэр. Манна бу иистэнньэннэр, туоһунан, туойунан дьарыктана сылдьыбыт дьоннор олоро сылдьыбыттарын туһунан биллибит уонна бу керамическай традициялар олох туспа буолар эбит. Наһаа качественный тиэстэлээх. Холобур, бу хойукааҥҥы материалга 19 үйэ иһитэ халыҥ хоос буолааччы, рыхлый хоос, садьына сылдьар буолааччы, манна олон наһаа үчүгэй мэһэйбиттэр. Урут бөтөххө тимири уһаарыынан дьарыктанар дьон олорбутун чинчийээччилэр сабаҕалыыллар. Кинилэр тутта сылдьыбыт маллара, олорбут балаҕаннара, хотонноро урусхалламмакка сир анныгар хараллан хаалбыт. Мантан тирэҕирэн археологтар саҥа арыйыылары уонна историческай түмүктэри оҥорорго үлэлэһэллэр. 16 үйэтинээҥҥи дьон олорбут өтөхтөрүн буллубут. Өтөхтөрүн оннун ол курдук манна бу хотон онно сытар, муостата диэн хаалбыт уонна ол биир өттө өтөҕө баар. Бултуур тэрилт көһүннэ да манна биир дьаамабытыгар чааркаан бөҕөтө кыстана сытарын буллубут. Алта да хэттүт чааркаан да олох мындык көрдөххө мындык күндү түүлээҕи бултуур дьоннор эбит. Археологическай хаһыыга учуонайдары кытта историческай салаа устудьуоннара үлэлииллэр. Төрдүс куурус устудьуона Валерия Алексеева камеральнай хоско булумньулары наардааһынынан дьарыктанар. Кини маннык улахан экспедицияҕа бастакы опыта буолар. Аан бастаан буоллаҕына сууйабыт, зубной щетканан ынчатаан баран, потом буоллаҕына бу куурда уурабыт. Куурда куурбутун кэннэ уже бу получается ханна булбуттарын барытын суруйан биэрэбит. Любой артефакт кэлбит барыта интэриэһинэй буолар устудьуон киһиэхэ. Хаптаҕай сиригэр археологическай хаһыы атырдьах ыйын 16 күнүгэр дылы барыаҕа. Историческай суолталаах булумньулары Мэҥэ Хаҥалас кыраайы үөрэтэр түмэлигэр тиксэриэхтэрэ, онтон научнай суолталаах артефактары учуонайдар салгыы чинчийиэхтэрэ. Камила Михайлова, Эржена Гармаева, Станислав Потапов, Мэҥэ Хаҥалас. Саха сирин архитектор устудьуоннарын айар үлэлэрин Россия национальнай кииҥҥэ көрүөххэ сөп. Манна «Рождение масштаба» диэн дойдуга архитектура сайдыытыгар туһуламмыт бөдөҥ быыстапка арыллынна. Саала ахсын араас сылларга инженернэй салааҕа ситиһиилэр көрдөрүүгэ турдулар. Оттон биир павильону бу идэҕэ үөрэнэ сылдьар устудьуоннар үлэлэригэр анаатылар. Манна чуолаан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет архитектура кафедрата айар үлэлэри сүрэхтээтэ. Быыстапка ыалдьыттара Саха сирин ураты харыстанар сиригэр сэттэ экологическай хайысхаҕа дизайн бырайыактары кэрэхсээтилэр. Оттон устудьуоннар үлэлэригэр эспиэрдэр аныгылыы көрүүнү, национальнай тыыны уонна айылҕа матырыйаалын туһаныыны бэлиэтээтилэр. Вот инник сирдэргэ бэлэм оҥоһуллубут маннык дьоннор сынньанар да сирдэрин холор оҥорон маны дьэргэ ыарахан буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына оннук оҥоһуулары бу миэстэтигэр оҥоһуллуон сөптөөх гына проектын барыта. Ол холобура ыйар кэрдэр стендэлэр, ыскамыайкалар, маннык олорон аһыыр иһин миэстэлэр, кемпингдэр, оннуктары проекттаан, онно буоллаҕына дизайн код маннык элеменнэри, ини барытын ону учуоттаан туран оҥоһуллубут проекттар. Айар айан сонун проект дьон сэҥээриитин ылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйыл иккис сылын бу проект кэллэктиибэ чугас нэһилиэктэринэн үрүҥ илгэни үрүлүтэр сайылыктарынан от үлэтигэр сылдьар туруу үлэһит дьоҥҥо анаан ырыа аргыстаах ыалдьыттыыр. Быйыл Анастасия Варламова Эдьиий Настаа норуот уостан түспэт ырыаларын үйэтитэр соруктаах тыыннаах доҕуһуолунан кэнсиэрдээтилэр. Улуус култуураҕа уонна духуобунай сайдыыга салалтата көҕүлүүр бырайыага үлэ дьонугар ыллам ырыа аргыстаах сайыҥҥы нуурал киэһэни бэлэхтиир үтүө үгэскэ кубулуйда. Культураҕа уонна духовнай сайдыыга салалтатын иһинэн биһиги былырыын бу маннык бырайыак толкуйдаабыппыт. Урукку агит бригадаҕа майгыннатан биһиги эмиэ сайын Конторабытыгар хатанан олорбокко, сайылыктарынан, отчуттарынан сылдьан, үлэ дьонун кыратык сэргэхситиэҕиҥ диэн толкуйдаан былырыын наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт, дьон биһирэбилин бөҕө ылбыппыт, махтал-хайҕал бөҕө буолбуппут, саҥа бырайыактарга бастаабыппыт улууспутугар. Бу бырайыакпытыгар биһиэхэ оттон сыллата талааннаах ырыаһыт доҕотторбут кыттыһаллар. Биһиги ыҥырыыбытын ылынан араас улуустартан, Дьокуускай куораттан кэлэн үөрэ-көтө кыттыһаллар. Сайыҥҥы сынньалаҥҥа оҕолор билиилэрин хаҥаталлар. Таатта улууһун Алампа аатынан орто оскуолатыгар уон күннээх ситим лааҕыр үлэлиир. Манна тохсус уонна уон биирис кылаастарга үктэммит үөрэнээччилэр эксээмэннэри туттарыыга туһаайан, сарсыарда тоҕустан күнүс түөрт чааска диэри дьарыктаналлар. Нуучча тылыгар уонна ахсааҥҥа оскуола учууталлара уһуйаллар. Үөрэниэхпин баҕарабын, билиибин элбэтиэхпин баҕарабын уонна ОГЭ-бын үчүгэйдик туттарыахпын баҕарабын. ОГЭ-ны кыратык куттанабыт, аһаа, долгуйабыт, хайыыбыт. Но тоох көрдөхпүтүнэ наһаа оннук киһи долгуйаллара эҥин бэлэмнэннэххинэ эҥин хоох курдук. Улахан класстар, конечно, этэллэр наһаа инник куттанымаан, хайааман, долгуйуман. Үчүгэйдик бэлэмнэннэххинэ киһи туттарыаҕын сөп. Үчүгэй баҕайы уонна Оттон киһи наһаа долгуйара ох курдук. Чурапчы улууһун Маҕаайы алааһыгар Илин эҥэргэ бастакытын ыытыллар Амга Ран диэн экологическай сүүрүү элбэх дьиэ кэргэни түмтэ. Бу бырайыак сүрүн төрүттээччилэрэ Росмолодежь федеральнай агентство ыччаты өйүүр гранын кыайыылаахтара Амма кытылыттан төрүттээх эдэр ыччаттар Зоя Пахомова, Надежда Филиппова, Нюргуяна Шестакова буолаллар. Бу тэрээһин сүрүн соруга Амма өрүһүн харыстыыр, ыччаты спорка угуйар сыаллаах үлэтин хамнаһын бэрт тэтимнээхтик саҕалаата. Оттон Амма кэскилэ диэн общественнай хамсааһын буолабыт. Ол иһин оттон граннарга кыттабыт. Сыллата 2022 сыллаахтан былырыын былаҕына Росмолодежь ыччаты өйүүр федеральнай агентство граныгар кыттаммыт кыайыылаахтарынан тахсаммыт бу бүгүн Чурапчы нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Онтон бүгүн көрөргүт курдук бу кыралыын, улаханныын, эбээлиин, эһээлиин бары кэлбиттэриттэн биһиги тэрийээччилэр сүрдээх сүргэбит көтөҕүллэн турар. Сүүрүү бырааһынньыгын сүрүн уратыта дьиэ кэргэни түмэ тардан, икки километр сүүс миэтэрэни сүүрүү буолла. Ол курдук, Чурапчы улууһугар бу күн барыта 30 дьиэ кэргэн сааһыттан тутулуга суох тоҕуоруһа муһунна. Эти-сиини уһугуннарар чэбдигирдэр хамсаныылар кэннэ күрэхтэһээччилэр сүүрүүгэ туруннулар. Оҕо аймах сэҥээриитин, үөрүүтүн элбэтэн араас өҥнөөх кырааска ыһыллан бырааһынньыгы өссө киэркэттэ. Ол курдук, ураты сүүрүү бастакы кыайыылаахтарынан Драгуновтар дьиэ кэргэнэ буоллулар. Биһиги буоллаана Чурапчы улууһуттан Хатылы нэһилиэгиттэн Драгуновтар диэн дьиэ кэргэн кэлэн күрэхтэһэ сылдьабыт. Уонна бу Амма уутун уопсайынан бары харыстаан, бары бииргэ буоллахпытына кыайыахпыт дии саныыбын. Биһиги буоллаана бу күрэхтэһиигэ бастаатыбыт уонна бары Амма өрөспүтүн Харыстыаҕын! Тэрээһин сүүрүүгэ угуттаан дьону-сэргэни түмпүтүн таһынан, айылҕаны харыстыыр сыалын ситэрэр пластиковай хаппахтары хомуйан туттарыы күрэҕин ыыттылар. Бу курдук, Амгааран бырайыак салгыы Илин эҥэр улуустарынан айаннаатылар. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы. Манан биэрин түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.